Być może żyłam po to, by wprowadzić cię na tron. Witaj, królewno! Biskupie! Błagam, nie każ grzebać tysięcy pereł wraz z ciałem. Ale wyrosłaś. Ale i tak bym cię poznał. Na nic się radlicy zdadzą, kiedy nagi stanie przed Bogiem. Niezbadane są drogi, którymi prowadzi nas Bóg. Ty byłaś prawdziwym królem Polski. Bez ciebie umiłowana. Dobrze gram królową? Nie było i nie będzie wspanialszej od ciebie. Jestem... Pamiętam cię, Spytku. Wstań. Pamiętam słowa królowej Jadwigi. Miej odwagę zawrócić. Czy to klątwa na Dantegana? Bośniaczka Ludwik. Katarzyna Maria Elżbieta. Nikogo z Antegawenów los nie oszczędził. Zaufaj więc. Zaufaj, Jadwigo. Na twój rozkaz, pani. Zawiszo! Nie zawiedź mnie. Jeśli chcesz, aby umarła ta królewska latorośl ze świętej rodziny pochodząca królowa Jadwiga, matka ubogich, ucieczka nieszczęśliwych, obrończyni sierot, ostoja słabych, orędowniczka wszystkich poddanych, ozdoba kościoła, klejnot świątyni. Jesteś wzorem dla wszystkich, pani. To niech się stanie wola twoja. Zimno. Jak zimno. Miłościwa pani, dziękuję. Pani, błagam. Ty rodzisz następcę tronu, czy ja? Elżbieta. Szkoda, że Bóg tylko chłopca czyni królem. A ja śmichną? Zapomniałaś, że i ja jestem królem? Nie można odstraszać od siebie ludzi, którzy nas naprawdę miłują. Zaufaj. Zdrowa. Elżbietko, dajcie mi się nią nacieszyć. To ja twoja mamusia. Chcę ją ochrzcić. Pani. Tu jesteś mój mąż. Pamiętasz, jak przyjechałeś tu do mnie, do króla? Tak się bałam. Panie? Panie? Ja bardziej od siebie. Ale chyba dobrze razem rządziliśmy, prawda? Czas z tobą był najpiękniejszy. I będzie. Nie, już nie. Obiecaj mi, że to zrobisz. Nie znam jej. Nie chcę o niej myśleć. Ciebie kocham. Już idę. Wszystko zrobiłem, więc dlaczego ja zabrałem się? Chcesz mnie ukarać? Władysławie. Ale on. Król. Mężu, kochany.
Skoro to czytasz, Bóg wezwał mnie do siebie. I teraz jestem już na wieki częścią twojego serca. Wiem, że Bóg doprowadzi cię do mnie, gdy przyjdzie twój czas. Razem będziemy świętować pierwszy wykład, Pani. Nie doczekam. Pamiętajmy jednak, że ci, którzy zostali wezwani do Boga, nie zostali straceni na zawsze. Ale tylko wyprzedzili nas w drodze. Już dłużej nie mam siły się opierać. Jadwigo.